Iti agtultuloy a panagreget ti Police Regional Office Cordillera amang gupad iti panagraira ti illegal a droga dumanon iti 43.6 million pesos agatad ti illegal a droga tinaparot ken nadadal iti makalawas nga operasyon ti PULISYA. Ada detalye ni Angel Kim Pengosro. Iti upatapulo nga anti-illegal drug operations ti Police Regional Office Cordillera, 33 ti marijuana eradication operations, 8 ti buy-bust operations, ken 2 ti police response operations bayat amay sa ti implementasyon ti warrant of arrest. Nang itunda dagiti operasyon iti panakakumpiskar ti nasurok 87,000 a fully grown marijuana plants, 1,500 a marijuana seedlings, kan panakakamag ti 6 a high-value individuals kan siyam nga street-level individuals. Sigun iti Regional Operations Division, ti kapatgan nga operasyon kat na i-record ti Kalinga PPO. Ang nakakumpiskaran ti agarup 21 million pesos kan panakakamag ti 6 a street-level individuals. Sa runwan ti Benguet PPO, ang nakakumpiskaran ti nasurok 17 million pesos agata ti illegal a droga, kan panakakamag ti upat a high-value individuals, kan maysa nga street-level individual. Kabayatan na, nakakumpiskar ti Mountain Province PPO iti nasurok 5 million pesos a marijuana plants, bayat a kinumpiskar ti Baguio City Police Office ti nasurok 70,000 pesos agata ti shabu, kan nakamag ti 2 a high-value individuals, kan 2 a street-level individuals. Impeteng ti pulisya adag iti ipatpatong paldangaddang ket mangipasimudaag iti nainget a kampanya ti pulisya kontra iti illegal a droga ken ti misyon da a mapagtalinaed ti linak ken kapya iti intero a rehiyon. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.